Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Bon, ṣṣbeḥ-agi xedmeɣ-awen live d gma-tneɣ Ɛmiruc Qayes. Ass-agi-ni bɣiɣ ad wen-d-répondiɣ f les questions i wen-d-fkiɣ tikkelt iɛeddan, anda wen-d-nniɣ argaz zik-nni acuɣer soit ad izwer tameṭṭut-is ar zdat, soit ad issegri tameṭṭut-is ar deffir. Donc, kul yiwen d acu i d-yefka d ṛṛay. Donc, nekki, akken i wen-d-nniɣ, ttqellibeɣ toujours ad ẓreɣ ansi d-tekka leɛwayed-agi nesɛa kan neɣ n zik-nni. Ass-agi-ni, enfin, iḍelli, send iḍelli, ɣriɣ ar tmurt, ɣriɣ i temɣarin i ssneɣ dagi, irgazen i ssneɣ dagi, akkit, et cetera. La plupart, ad wen-d-iniɣ ḥaǧa, la plupart ur ẓrin ara acuɣer. Alors, ad wen-d-iniɣ ḥaǧa, aṭas i d-nnan belli tekka-d deg tneslemt, akkit, deg lislam, zik, akkit, et cetera. Non, ur tekka ara deg lislam. Aṭas i yeqqaren, bon, bref. Tanemmirt-nwen i kunwi merra i d-ifkan ṛṛay-nwen merra. Mi ass-agi-ni, nekk ad awen-d-awiɣ, ad awen-d-fkeɣ acuɣer exactement i yeḍra wannect-agi-ni. Au fait, tṛumarkim yiwet lḥaǧa, ad wen-d-fkeɣ un exemple simple, mbeɛd ad wen-d-uɣaleɣ ɣer tagi-ni. Yiwen yettqellib lxedma, yettqellib lxedma, xedmeɣ akka, ruḥeɣ ufiɣ-as-d. Asmi i yettqellib, ssneɣ-t, ssneɣ-t. Ufiɣ-as-d lxedma. Ɛeddant waḥid 2 ans, neɣ acḥal, waḥid ɛamayen. Wwḍeɣ ɣur-s, nniɣ-as, salut, ça va, nniɣ-as, tu vas bien, nniɣ-as, tu, tu, ça veut dire, c'est des amis, tu. Amek i d-irépondé? Ilɛeb-itt, yenna-k, oui, ça va, je vais bien. Et vous, vous allez bien? Ce qui veut dire, vous-nni, ccɣel am akken yenna-d, beɛd-iyi akkin. Lɛebd ma yella tessneḍ, ad k-yini tu, on se tutoie. Mais mi ara k-yini vous, ça veut dire garde la distance-inek. Ah, nniɣ-as vous, nniɣ-as d'accord, nniɣ-as je m'excuse, nniɣ-as je me suis trompé. Xedmeɣ akka, ruḥeɣ. Sauf que par la suite, yeḥwaǧ-iyi, yuɣal-d, ini-d ṣaḥit a Ṭariq, ça va bien? Nniɣ-as, oui, qu'est-ce que je peux faire pour vous? Rriɣ-as-tt ar dinna. Acuɣer i wen-d-fkiɣ l'exemple-agi-ni? Fkiɣ-awen-t-id tout simplement. Argaz ara iteddun ad izwer tameṭṭut-is ar zdat, neɣ ad tt-issegri. Smaḥet-iyi kan, ɣɣaren-iyi-d. Akka toujours, akka toujours, commencer live kan ad d-ɣɣaren akk de partout. Donc, nniɣ-awen-d acuɣer ara yezwir netta ad tt-yeǧǧ ar deffir, neɣ acuɣer ad tt-izwir nettat, wa ad itbeɛ deffir. Il y a une différence. Et donc, d'après amek i yi-d-nnant temɣarin d yemɣaren i steqsaɣ, nnan-d tout simplement c'est du respect. Umbeɛd, imi d-nnan tameṭṭut-nni yeqqimen ar deffir, argaz-nni iteddu ar zdat, ce qui veut dire, deg lweqt-nni n zik, mačči am tura, tura ddu d tmeṭṭut-ik neɣ d yelli-k, ad k-iṭṭalin akkagini ccɣel am akken ad ččen lɛebd-nni, ulac leḥya, ulac rien du tout. Mi zik-nni, il suffit qu'argaz ad iteddu, tameṭṭut ad t-id-tebɛ deffir, yiwen urgaz ur iṭṭalay tameṭṭut-nni parce que tezweǧ. Ha-tt-ah d acu i d lmeɛna-s. Argaz ad yezwir, ad d-yerr tameṭṭut ar deffir. Umbeɛd, ur teddun ara côte à côte. Acuɣer? Parce que zik-nni, argaz d tmeṭṭut, il y a une différence. Argaz s lhiba-s, tameṭṭut tettwaxdem, akken i wen-d-nniɣ yakan deg les commentaires, tettwaxdem juste i tkuzint, i uzemmur, tettwaxdem juste i wexxam. Ça veut dire ur tesɛi ara lqima tmeṭṭut. Tameṭṭut, nezmer ad d-nini, le mot-nni bunic, lbunic-nni, zik-nni, tameṭṭut, c'est une boniche en quelque sorte i tt-id-ttawin. Donc, mais chaque fois, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ara yi-d-isplikin acuɣer tameṭṭut-nni ad tezwir argaz ad itbeɛ, ad ttaḍsan. Acuɣer? Parce que ur sɛin ara confiance. Argaz ara yeǧǧen tameṭṭut-is ar deffir, yesɛa confiance deg-s. Tameṭṭut-nni ad teṭṭalay ya lqaɛa, yerna ad teddu, yerna ur teṭṭalay ni à gauche ni à droite, yerna yiwen urgaz i tt-id-iṭṭalay. Sauf llant lxalat i yuɛren daɣen zik, mačči kan tura. Donc argaz ur yezmir ad tt-yeǧǧ ar deffir, ça va pas. Donc amek ara yexdem? Ad tt-izwir ar zdat, après netta ad iṭṭalay. Ad iṭṭalay wara tt-id-iṭṭalayen, wara tt-id-iṭṭalayen, ad tt-iṭṭalay daɣen nettat, est-ce que tessers allen-is ar lqaɛa, neɣ ur tessers ara allen-is ar lqaɛa? Ha-t-ah acuɣer argaz ad izwer, neɣ ma ulac ad tt-issegri. Après, tenna-yi-d daɣen xalti, d xalti s ɣriɣ zgelli justement, aṭas i nqeṣṣer yid-s, nniɣ-as, mais acuɣer, nniɣ-as acuɣer. Tenna-yak a mmi, tenna-yak ila toujours leqder, tenna-yak malgré jewǧeɣ d argaz-iw, sɛiɣ dderya yid-s, tenna-yak ur zmireɣ ara ad ṭṭaleɣ ar wallen, ur zmireɣ ad yi-d-iṭṭal. Tenna-yak yella leḥya gar-aneɣ, yella le respect i yellan gar-aneɣ. Après, tenna-k mačči am tura. Tenna-k tura moderne akk et tout. Tenna-k mi zik, tenna-k cfiɣ-d nekkini, asmi i yi-wwin nerzef, arzaf, ça veut dire, ad iruḥ wergaz-nni ad yawi tameṭṭut-is, ad tt-yawi ar axxam imawlan-is, bac ad iruḥ ad ten-id-iẓer, ama deg lɛid, ama d ayen nniḍen. Tenna-k cfiɣ-d am ass-agi-nni, tenna-k yewwi-yi axxam, tenna-k netta yeqqim deg salon, zeɛma deg salon zik, aya, d baba akk et tout, heddren akk et tout, tenna-k nekkini, jamais, tenna-k kecmeɣ-d ar usalon bac ad yi-d-iwali neɣ ad t-waliɣ. Tenna-k pourtant d argaz-iw. Ha-tt-a a wladi. Donc, zik-nni, après d acu i d-tenna daɣen, tenna-k a mmi, tenna-k, axaṭer ad nuɣal tura ar tin n yismawen-nni. Acuɣer argaz ur s-iɣar ara i tmeṭṭut s yisem-is, acuɣer tameṭṭut ur s-teɣɣar i wergaz s yisem-is? Zik-nni, wa s-iqqar, ihuh, wa a tinnat, wa kemmini, sred da, sred da, akka i heddren, sred. Après, tenna-d sred. Après, llan wid i yellan ciṭuḥ moderne, tenna-as tini ay argaz, win as-yini a tameṭṭut. Tenna-yi-d yiwet n xalti nniḍen, tenna-k cfiɣ-d nekki, tenna-k asmi i ttɛiceɣ, justement, d wergaz-is, tenna-k ruḥen axxam imawlan-is. Tenna-k baba-s iɛawed zzwaǧ, mačči d yemma-s-nni n wergaz-is i yellan iɛawed zzwaǧ. Tenna-k baba-s-nni, amek i s-iɣar? Iɣar-as a tinnat, a tinnat, a tinnat. Tin teqqar-as ay argaz, akka i ihedder. Tenna-k tesla-yas-d i wergaz-iw, yeɣra-yi-d s yisem-iw. Tenna-k wellah ar tewwet, waqila d akaṣur-nni yellan deg ufus-is neɣ d acu, tewwet-it akka lqaɛa. Acuɣer? Tenna-k parce que tout simplement tusem. Acuɣer? Argaz-is, argaz-iw iɣra-yi-d s yisem-iw, alors que nettat, argaz-is ar ass-agi iɣar-as-d a tinnat. Sufella, tusemma, a tinnat, c'est un signe de respect. Mais mi ara s-iɣer i wergaz s yisem n tmeṭṭut-is, ça veut dire iḥemmel-itt. Ha-t-a d acu i d lmeɛna. Donc, zik-nni, argaz, c'est rare anda ara s-yini i tmeṭṭut-is, je t'aime, s tefransist. C'est rare anda ara s-yini ḥemmleɣ-kem neɣ quelque chose comme ça. Tameṭṭut daɣen, c'est très, très rare anda ara s-tini i wergaz ḥemmleɣ-k. D'ailleurs, c'est pour ça, anida nekkni, asmi d-nekker, baba, t-yerḥem Rebbi, jamais yenna-yi-d a mmi ḥemmleɣ-k, neɣ ad yi-yeṭṭef akka gar ifassen-iw neɣ kra, ad yi-d-yini mmi ḥemmleɣ-k, je t'aime, neɣ kra. Jamais yenna-yi-d. Mi nekker-d, nesseqneɛ s wayen nesɛa. Tura deg la société, par exemple, française neɣ européenne, anida lɛibad merra, ils sont en manque d'affection parce que imawlan-nsen ur sen-d-nnin ara je t'aime, neɣ ur ten-ḥrisen ara ar ɣur-sen. Init-iyi-d d acu d la différence gar nekkni zik d nutni tura. C'est que nekkni zik, on était responsable. Ad tafeḍ yiwen, ya Rebbi, ad tafeḍ deg 12 n sna, 13 n sna, ad tafeḍ iruḥ yettagem-d, ad tafeḍ iruḥ yettnehhir aɣyul, ḥaca ssamɛin, ad tafeḍ iruḥ yeqqud azemmur, et cetera. Sauf que dagi deg l'Europe, aqcic amecṭuḥ toujours d aqcic amecṭuḥ. Tfehmem-iyi-d? Donc, même yuɣal d ameqqran, ad tafeḍ même meqqer, ad tafeḍ yettɛic gar imawlan-is, toujours, il n'est pas responsable. Nekkni, on était responsable deg wasmi la d imecṭaḥ. D'ailleurs, c'est pour ça i d-tenna xalti, tenna-k a mmi, tenna-k isem-agi, bac ad d-nadder isem n yiwen, n wergaz neɣ tmeṭṭut, tenna-k ur nezmir ara, parce que d leḥya. Ur nezmir ara ad nehder akkagi. Tenna-k, d'ailleurs, tella yiwet texdem-d deg les commentaires-nni, anda d-tenna, smeḥt-iyi kan, lɛani-wen, ur ɣareɣ ara, après, ad ɣreɣ par la suite, neɣ muc ad tettuɣ akken i wen-d-qqareɣ akken d'habitude. Donc, tenna-k anida argaz-iw, mec ka qqimen lwaḥid, iɣar-as s yisem n tmeṭṭut-is, tameṭṭut-is tɣar-as s yisem n wergaz-is. Sauf que, yiwet tikkelt ruḥen axxam imawlan n wergaz-nni, teɣra-yas s yisem-is. Yexdem akka, ṭṭalen-tt-id merra, ṭṭalen-d merra tameṭṭut-nni, ccɣel i s-teɣra s yisem-is i wergaz. Et pourtant, en 2020, hein, 2020 neɣ 2021, après argaz-nni iruḥ akka ɣur-s, ɣur-s, ini-as leɛnaya-m. Ini-as deg uxxam ɣer-iyi-d akken i m-iɛǧeb s yisem-iw, mi d gar imawlan-iw, ur yi-d-ɣar ara s yisem-iw. Ce qui veut dire, en fait, en 2021, mazal-itt ar da tella tagini. Donc, acuɣer argaz ur s-iqqar ara, ur d-iɣar ara tmeṭṭut s yisem-is? Acuɣer argaz, au fait, ur iteddu ara d tmeṭṭut deg ubrid à côté-is? C'est tout simplement, il a mis une distance. Ça veut dire, llan kra deg yexxamen, par exemple, tura llan kra les couples anida, asmi ara ttemlaɛin ad hedren, ttnaɣen, asmi ur ttemlaɛin ara, ttemqadaren. Donc, irgazen-nni n zik, tesma ccɣel am akken ẓran-d l'avenir amek ara tili en quelque sorte. Donc, argaz-nni ur yettḥawal ara lehdur d tmeṭṭut-is, yettgardi toujours lhiba n wergaz-nni. Tameṭṭut-nni daɣen ur tettḥawal ara lehdur d wergaz-is, bac ad teǧǧ toujours, amek i s-qqaren, lhiba daɣen nettat daɣen d tmeṭṭut-nni. Ha-t-an acuɣer ur heddren ara, acuɣer ur ḥekkun ara, acuɣer, voilà, yeḍra wannect-agi. Acu i d-nehder tikkelt iɛeddan? Nehder-d imi d-nehder f les P. Urḍan, ḥaca ssamɛin. Nenna-d belli tameṭṭut ur tezmir ara ad tserreḥ gar wergaz-is. Argaz daɣen ur yezmir ad iserreḥ zdat tmeṭṭut-is. D leqder toujours. Axaṭer, du moment que yiwen deg-sen ad s-d-iserreḥ, ce qui veut dire leqder-nni ifuk. Tfehmem-iyi-d? Ça a rapport avec tout ça. Alors, donc tura, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ yiwet, amek i s-qqaren, yiwen ipozi-d la question, ini-ak amek ara nẓer anwi d lɛebd lɛali, anwi d yir lɛebd. Zik-nni yeshel bac ad teẓreḍ anwi d lɛebd lɛali, anwi d yir lɛebd. Tura yuɛer. Acuɣer? Parce que zik-nni yir lɛebd d yir lɛebd. Nessen-iten akk. Wa yettasem, yettzuxxu, yettaker, yekkat, ixeddeɛ, akk, et cetera. Sauf que tura, argaz lɛali d urgaz n diri, c'est la même chose. Ad d-tinim, c'est pas la même chose. Nekk ad wen-d-iniɣ, c'est la même chose. Acuɣer? Zik-nni, argaz lɛali d argaz lɛali, argaz n diri d argaz n diri. Sauf que tura, ma trumarkim, aṭas n yir lɛibad i yellan. Même nekk i ttekkiɣ deg yir lɛibad-nni. Acuɣer? Parce que tellement lɛebd ad yexdem lxir, ad yexdem lxir, ad yexdem lxir meskin, yiwen i s-yettarra lxir-nni. Amek ara yexdem? Ad s-yini ḥeqqa Rebbi ma ɛawdeɣ s-rendiɣ service i yiwen. Umbeɛd lɛebd-nni, ma truḥeḍ ad s-demandiḍ service, ad k-yini ur zmireɣ ara. Automatiquement, c'est, oh, yaki d yir lɛebd, ixeddem dinna, izmer ad yi-d-irendi service, ma ur yi-t-id-ixdim ara. Donc, lɛebd lɛali-nni i yeččan akken tiɣrit, yuɣal d yir lɛebd, est-ce que pour autant d yir lɛebd? Non, mačči d yir lɛebd. Mais parce que iɛawen aṭas, ur t-yuɣal ara lxir, neɣ yuɣal-as d ixmir, akken i qqaren akkenni, donc yuɣal d yir lɛebd. Ha-t-a a wladi, ass-agi-nni, d acu ara wen-d-iniɣ, ne jugez pas. D ayen kan ara wen-d-iniɣ, ur ttjujit ara lɛebd, ma yenna-yawen-d ur zmireɣ ara, neɣ ur bɣiɣ ara, ur ttjuji ara. Donc, bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ une très très belle histoire. Avant de ḥkuɣ une très belle histoire, ẓriɣ lmi d-iketben akken tura dagini, ini-ak, aɣyul ḥaca ssamɛin. Azul a Ṭariq. Aɣyul. Ẓriɣ acu ad d-terreḍ aɣyul, Axel, mais bon. Ini-ak ar tura mazal c'est pas changé. Exactement, a Lbaz Aqbayli, ar ass-agi-nni ur change ara. Nekkini qqareɣ-as, aywa. Nekki qqareɣ-as ɣucceɣ-kem. Ah, keččini, kečč a Lbaz tenɣiḍ-tt. Neǧǧa neqqar ɣucceɣ-kem. Voilà, ini-ak, je suis désolé, c'était une façon d'avoir honte d'être à côté aussi, machisme, marcher devant. Mais le problème, c'est que Adèle, xalti d wergaz-is hedren-iyi-d i sin yid-sen, anida yiwen deg-sen ma yeɛlem acuɣer. Ẓer d acu d-nnan? Nnan-d ǧǧan-aɣ-tt-id imenza, netbeɛ-itt. Est-ce que pour autant ass-agi-nni ad tafeḍ argaz iruḥ ar baba-s zeɛma ad s-yini, a baba, acuɣer ur theddreḍ ar yemma, neɣ acuɣer ad tezwareḍ yemma ar zdat neɣ kra? Yemma, iḥka-yi-tt-id baba, baba yerḥem Rebbi, anida yedda d yemma ar Alger, baba, il est quelqu'un de moderne. Iwwi-d yemma à côté. Sauf, toujours yemma, teggardi l'histoire anda teṭṭalay lqaɛa, ur teṭṭalay ara à gauche neɣ à droite, teffeɣ ad tekkerwazi le regard n wergaz. Et donc, imi teddun, baba yesɛa yiwet lɛeqliya weḥd-s. Baba ma iteddu, ihedder, as-tiniḍ 10 lɛibad i yellan yid-s. Donc, imi iteddu daɣen, iteddu rapide. Et donc, baba yezwar, yemma-nni meskint truḥ s leɛqel, ur tufi ara iman-is armi d-tufa tḥerṣ-d iman-is akkagi, ar yiwen iṭṭal-itt akka, acu txeddmeḍ akken dinna? Akka teṭṭal-itt, semmeḥ-iyi, ur k-ssineɣ ara. Tuzzel akka meskint tuɣal ar baba. Ce qui veut dire, tameṭṭut, toujours tesrusuy aqerruy-is ar lqaɛa. Donc, ass-agi-nni, Adèle, nekk d acu ara m-d-iniɣ, c'est pas du machisme. Non, zik-nni ur cukkeɣ ara i wergaz ad yili mačči. Zik-nni tella leḥya. D'ailleurs, d ayen i m-d-nniɣ ass-agi-nni, anida, par exemple, nekk, personnellement, yeɣra-yi-d yiwen, anida yenna-yi-d nekki tameṭṭut-iw, yenna-d asmi ara heddreɣ yid-s ur nettemsefham ara, deg mi ara nekker d imenɣi. Yenna-d asmi ur nettuɣal, ur nettemhedar ara lwaḥid, yenna-d d acu i iḍerrun, yenna-d ibba, tettuɣal ters-d lehna deg uxxam. Ini-yi-d tura kemmi acuɣer. Ini acu, ini-d ur tesɛi tanuḍt, ur tesɛi talwest, ur tesɛi amɣar, ur tesɛi tamɣart, ur tesɛi ara rien du tout. Ini-d nettɛic lwaḥid deg uxxam, nekki d mmi-tneɣ daxel deg uxxam. Nniɣ-ak toujours il y a des problèmes. Nniɣ-ak ɛyiɣ deg les problèmes. Nniɣ-ak ur ttesriɛeɣ ara. Acuɣer? Parce que ma d-tekkreḍ les problèmes, les problèmes. Alors, donc, d acu ara wen-d-iniɣ daɣen-nni, c'est un bon sujet pour la génération à venir. Exactement, c'est un très très bon sujet. Bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ une très très belle histoire. Une très très belle histoire. Lɛibad i yesɛan idrimen, i yesɛan lqima, en quelque sorte, enfin, lɛibad i yesɛan lqima, mi yesɛan idrimen, akka, d akkagi. Ttarran iman-nsen ur sɛin ara, juste bac ad ẓren lɛibad amek i ttwaxedmen. C'est une très très bonne histoire. Ad wen-tt-id-ḥkuɣ parce que nekk ḥkan-iyi-tt-id, j'étais très ému. Yeɛǧeb-iyi lḥal. Wagi d yiwet teqcict, ḥaca nettat i yesɛa baba-s. Baba-s-agi yesɛa idrimen, yesɛa luzin. Yesɛa luzin anda xeddmen, c'est des milliers de personnes. Ruḥ teɣɣar deg l'université, Teɣra pendant 4 ans. Pendant 4 snin, ad tt-id-yettawi ucufur deg taddart-is neɣ anida, ad tt-id-yawi arma d l'université, teqqar-as toujours, sers-iyi une station avant, bac ad d-teṭṭef lbus, ad d-truḥ am nettat am teqcicin nniḍen, bac ur ẓerren ara, ataya. Bon, ad s-tinim parce que d yelli-s umɛellem, akked, non, c'est pas pour ça. Donc, tesɛa timeddukal dinna, tesɛa timeddukal akken i ɣɣarent lwaḥid. Ayen i ččant i tsett, ayen i ttlusen i tettlus. Jamais tesban belli y a une différence gar nettat akked tiyaḍ. Tezmer ad tečč bien, tezmer ad tels bien, mais bac zeɛma am akken ur tḥeqqer ara tiqcicin-nni, tsett am nutenti, tettɣima am nutenti, thedder am nutenti, mais jamais tenna-yas-id lḥaǧa. D acu, s kra n tin i yuḥwaǧen akka ciṭuḥ, ad s-tini, tiens, la xedmeɣ, voilà, ciṭuḥ, ad am-d-fkeɣ akkagini, ma tesɛiḍ ara yisni-d, ma tesɛiḍ ara, maɛlic, maɛlic, ass-agi tufiḍ-iyi, azekka ad kem-afeɣ, akkit, et cetera. Donc, ɣrant 4 snin lwaḥid, llant tlata teqcicin d yiwen weqcic akken i ɣaren xeddmen les devoirs akkit, et cetera. Aqcic-nni iḥemmel taqcict-nni mliḥ mliḥ. Ur iẓer ara belli d yelli-s umɛellem. Mais iḥemmel-itt acuɣer? Parce qu'elle est simple. Ur thedder ara aṭas, ur tḥekk ara aṭas, ur tḥetteb ara iman-is, toujours ad tḥiz kan iman-is akkit et tout. Et pourtant taqcict-agi teḥrec mliḥ mliḥ. Donc, tella yiwet teqcict, deg snat teqcicin-nni, puisque llant deg tlata yid-sent, tella teqcict-agi fi d-hedreɣ akka, d snat nniḍen. Tella yiwet, baba-s, ɛni, je sais pas, ixeddem quelque part, anida yesɛa tamusni. Iḥḍer-d la fin de stage, la fin de l'année, la fin de stage, la fin de l'année, en tous les cas, ilaq ad ɣren en alternance. Ixdem akka i teqcict-nni yettzuxxun akken akkit et tout, txemmem akka, tenna-yas nekki baba, tenna-yas, en fait, taqcict-nni qbel, tenna-yas ssneɣ yiwen, zemreɣ ad ken-awiɣ yiwen lewzin ad nexdem. Tekker tinna, tenna-yas non, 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 tenna-yas nekk baba yessen amɛellem flan, ihder-as, ad nruḥ ad nexdem la formation-nneɣ dinna. Netta amɛellem-nni yessen akken baba-s, d baba-s teqcict-nni. Nettat tleɛɛeb-itt ur teẓri ara, ur tessin ara, tenna-yas d'accord, tenna-yas ad neddakel. Imi ruḥen le jour-nni ad xedmen l'entretien, les RH, les ressources humaines et tout ça. Et donc, truḥ qbel teqcict-nni, tenna-yasen imi ara d-dduɣ d teqcicin-nni d weqcic-nni, tenna-yas ḥesbet-iyi am akken d taberranit ur yi-tessinem ara. Nnan-as d'accord. Donc, ruḥen kecmen, au fait, d acu d-nniɣ ara, pendant les 4 ans-nni i ɣran akkenni, akken i ɣran lwaḥid akk le groupe-nni, anida taqcict-nni yettzuxxun akkenni, texdem-as lmal i teqcict-nni. Tusemma comme, zeɛma tettḥiz iman-is, akkit ur tebɣi ara ad tesbin. Alors, tinna toujours tettmerrig-itt akk, ya, teqqar-as-d leḥwayeǧ ur ilaq ara, akkit, et cetera. Donc, iḥḍer-d le jour anida ruḥen ad xedmen l'entretien deg lewzin-nni. Leḥqen ar din. Ikker-d le RH-nni, les ressources humaines-nni, win asen-ixedmen l'entretien, yenna-yasen, puisque aql-aken-id deg rebɛa yid-wen. Ini-as ass-agi, ini-as zemreɣ ad ṭṭfeɣ tlata kan. Tlata, fket-iyi-d tlata i wara xedmeɣ, ara sbucceɣ. Parce que taqcict-nni, acuɣer i sen-yenna tlata? Parce que taqcict-nni d lewzin-nsen. Donc, txeddem yakan din-nsen. Donc, c'est pour ça i s-yenna ad awiɣ tlata. Mais, juste bac ad iẓer amek. Ikker-d weqcic-nni, ini-as écoute, ini-as anta d llant tlata teqcicin-nni, ini-as parce que c'est difficile di tmurt, amek ara teqcict ad taf lxedma, nekkini zemreɣ ad afeɣ un stage anda nniḍen, zemreɣ ad dduɣ anda i yi-yeɛjeb. Ini-as rfed tlata-yinna, ini-as nekk ad ruḥeɣ ad qelbeɣ. Ini-as xaṭi, ini-as tura nẓer, tura on va voir. Après tekker-d tinna, teqcict-nni i yellan akken simple, tenna-yas d'accord, tenna-yas win i teṭṭfemt, teṭṭfemt. Kis-tenna kan meskint. Tin yettzuxxun akkenni, tenna-yas ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Tenna-yas nekkini baba yessen amɛellem-agi-nni. Tenna-yas donc nekki obligé i yi-teṭṭfem. Après tenna-yas tella yiwet, tinna d sstut tameqqrant, ḥader ad tt-teṭṭfem tinna. Alors ṭṭfet tagi, ṭṭfet wagi, mais tinna ur tt-ttaṭṭafet ara. Yelli-s umɛellem-nni. Nnan-as d'accord, d'accord, tura nẓer. Sauf que, almi sen-ixedmen l'entretien i le stage-nni. Alors, amek i sen-texdem? Tenna-yasen kecmet, ad tkecmem merra deg tlata yid-wen. Tenna-yas, en fait, ad sen-texdem l'entretien i tlata yid-sen en même temps, i rebɛa zeɛma. Sauf que taqcict-agi mi d-tekcem, d nettat ara sen-ixedmen l'entretien. Donc, truḥ teqqim deg umkan-nni n les RH, puisque nettat yakan tettekki deg les ressources humaines. Txemmem akka teqqim dinna, tekker teqcict-nni, tenna-yas, oh, tenna-yas, tu n'as pas le droit ad teqqimeḍ dinna, tenna-yas tḥesbeḍ iman-im deg uxxam-nwen akk i telliḍ, et cetera. Umbeɛd, tenna-yas maɛlic, tenna-yas ḥaca tlata ikersiyen i yellan, wis rebɛa dagi, qqimeɣ dagi, ma ssekren-iyi ad kkreɣ. Ad taker akka alammi d-ikcem bab, amek i s-qqaren, le RH-nni, iruḥ-d ɣur-s, ini-as a madame telle, dinna isem umɛellem-nni, yenna-yas: "Hatah udossier n widak-agi-nni." Yiwen ma yefhem absolument rien du tout. Après, dinna, teṭṭef, tenna-yas: "C'est pas la peine", tenna-yas: "Ur neɣɣar ara", tenna-yas: "Ad ttwaṭṭfen i tlata." Et après, dinna teqqar-as: "Ur fhimen ara, aqcic-nni ur yefhim ara, tiqcicin ur fhimen ara." Après, tenna-yasen à la fin, tenna-yasen: "Ad wen-d-iniɣ lḥaǧa", tenna-yas: "Amɛellem n lewzan-agi", tenna-yas, "d baba." Tweḥden amek 4 snin i ɣran lwaḥid, leɛmer tenna-yasen belli ataya nesɛa neɣ ur sɛiɣ ara, ayen tečča yid-sen tečča d wiyaḍ, ayen rsan ad ters am nutni, ma ḥewsen toujours teḥqer iman-is, akk, et cetera. Mais asmi ẓran belli ataya d yelli-s umɛellem, tweḥden mliḥ mliḥ. D'ailleurs, aqcic-nni i wen-d-nniɣ akkenni, yebɣa ad tt-id-demandi ar zzwaǧ, tenna-yas: "Raju", tenna-yas: "Pas tout de suite." Tenna-yas: "Pas tout de suite." Après, tleɛɛeb-as ciṭuḥ daɣen nettat, tenna-yas: "Nekkni, on est issu d'une famille très, très pauvre." Tenna-yas: "Ur ḥṣiɣ ara", tenna-yas: "Kečč déjà kan ça va pas, ça va pas la situation-inek, i d-ternuḍ la situation-inek", tenna-yas: "Ur nettsellik ara iqerray-nneɣ." Yenna-yas: "Xaṭi", yenna-yas: "Wellah ar d kemmini", yenna-yas: "Wellah ma zemreɣ ad changer." Asmi yeẓra belli d yelli-s umɛellem, yenna-yas: "Ur zmireɣ ara", yenna-yas: "Ur zmireɣ ara ad kem-aɣeɣ." Yenna-yas: "Parce que mačči d l'image-nni i sɛiɣ akkenni uqbel i sɛiɣ tura." Après, tenna-yas: "D kečč i yeẓran", tenna-yas, "tebɣiḍ ad yi-taɣeḍ, aɣ-iyi, tebɣiḍ ara, qqim." Après, yeɛni, par la suite, mbeɛd zewǧen, sɛan-d aqcic, akk et tout. Mais bac ad wen-d-sfehmeɣ ula d acu ara wen-d-ḥkiɣ l'histoire-agi. L'histoire-agi, ça veut dire, la yiwen yesɛa, ur d-yesbanay ara iman-is. Yiwen ur yesɛi ara, tafeḍ yesbanay-d iman-is. Yiwen ad tafeḍ yessen, ur d-yesbanay ara iman-is. Yiwen ad tafeḍ ur yessin ara, ad tafeḍ ad d-yesbanay iman-is. C'est pour ça i wen-d-nniɣ a wladi, il ne faut pas juger. Ur ttjujit ara. L'histoire-agi anwa i tt-id-iḥkan, i tt-id-iḥkan exactement d taqcict-nni i yettzuxxun akkenni, tenna-yak c'était la plus belle claque. Tenna-yak d aceqqir, d aceqqir i yi-d-fkan dinna. Tenna-yak parce que j'étais très, très méchante, d teqcict-nni. Tenna-yak yewweḍ-d lweqt anida zɛan d baba-s. Tenna-yak a lukan tebɣa jamais ad yi-teǧǧ ad xedmeɣ dinna. Tenna-yas mais malgré akkenni, tenna-yas teqbel-iyi le dossier-iw, nexdem dinna. Ha-tt-a a wladi. Acu i d-yenna wagi? Smeḥt-iyi kan. Allez, Karam Majid Boutal. Yenna-yak, nous avons ici chez nous un homme dans la cinquantaine qui a épousé une fille beaucoup plus jeune que lui. Elle le connaissait et le respectait avant qu'il l'épouse. Elle l'appelait Ammi Ali. Et après le mariage, elle a continué à l'appeler Ammi Ali. Elle ne peut pas l'appeler avec son nom par respect. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Majid, tanemmirt-ik a Majid. Tfehmem d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tura nekkini ass-agi-nni? Nesɛa les traditions-nneɣ, ce sont des bonnes traditions. Am tmeṭṭut neɣ am urgaz, tura mi ara nsel ass-agi-nni tameṭṭut ad teqqar argaz il est macho, argaz ad iqqar tameṭṭut teḥseb iman-is, wissen d acu, après ur neẓra ansi d-ikka, ansi d-tekka tyita. Nekk d acu ara wen-d-iniɣ, yiwet lḥaǧa kan, a wi yufan kan ad yeqqim toujours leqder gar urgaz d tmeṭṭut-is, axaṭer ma d agella ass-agi-nni ulac leqder, init-iyi-d amek ara d-nesker dderya-nni. Akken i wen-d-qqareɣ toujours, nekk ttxemmimeɣ i dderya. C'est pour ça i wen-d-nniɣ tura ass-agi-nni, anida argaz deg leɛmer tenna-yas i mmi-s neɣ yelli-s, ḥemmleɣ-kem neɣ quelque chose comme ça, parce que tout simplement, netta daɣen baba-s neɣ yemma-s, jamais nnan-as-d, a mmi, nḥemmel-ik. Donc truḥ de génération en génération. Ass-agi-nni yewweḍ-d lweqt anida lḥala tchanji, anida argaz iḥemmel arraw-is, iḥemmel tameṭṭut-is, tameṭṭut tḥemmel argaz-is, tḥemmel arraw-is. Ass-agi-nni, la plus belle chose i tzemrem ad txedmem di ddunit, d imi ara d-temmezgem buy gar-awen, wa d-tessekrem dderya-nwen, ad ṭṭalayen belli tella leḥmala gar urgaz d tmeṭṭut-is. Ha-t-a a wladi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra. Je vous remercie beaucoup, beaucoup, wid i ɣ-yettabaɛen. Le prochain live, anida daɣen ad nuɣal ar les traditions-nneɣ, bac ad nissin ufat ansa, pardon. Donc, ad nuɣal ar les traditions-nneɣ, bac ad nẓer, axaṭer nebɣa ad nɣer l'histoire n Leqbayel, nebɣa ad nɣer tamaziɣt. C'est bien bac ad tt-nɣer. Mi ur tt-nɣer, ur neẓri ara amek i ttwaxedmen imawlan-nneɣ zik, acuɣer i ttɛicen akkenni, acuɣer ur ttmihdaren ara, acuɣer yiwen ad izewwer yelli-s, yiwen, plutôt tameṭṭut-is, wayeḍ ad yeggri. Tigini, c'est très, très important bac ad tent-yissin yiwen. Atan soi-disant, même ur ɣ-d-ttawint ara quelque chose ar zdat, mais quand même, ilaq ad nẓer ansi d-nekka. Qqaren-ak wid n zik, qqaren-ak, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ plus loin, ḥader ad tettuḍ ansi d-tekkiḍ. Voilà. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ḥadret iman-nwen, À la prochaine, ncallah. Bqa ɛla xir.